Sarsarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulime kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Bruno Agamrod. Amoyo ubing, idion unana apanawen, adamay sa apalasyo, iti adayo a lugar. Nga idaulwan, ni Ari Osmundo, ken Reyna Sephora. Nasingpet dagiti agasawa nga Ari ken Reyna, kadagiti tao da iti palasyo. Ti Ari ti ukom, iti nakabasol iti masakupan na. Nasingpet dagiti tao iti masakupan na. Malaksid iti maysa abaknang ani Bruno, gapo tagamrod. Mananggundaway ken managim bubukod. Iti maysa nga aldaw ket Ala! Pardasan nyo tiyag trabaho! Nagbubuntog kayo! Sayang lang ti bayad ko kada kayo! No kastamat ti galaw yo! Ala! Pardasan nyo! Day tala ti pagalistuan na. Ti agmandar ako namlan asino. Nagbasit mo ti papasuldo na kada tayo. Agan anos tayo, tawamot ti maramidan tayo. Tinapatag, adda pagtrabahuan tayo. Adda pangalalaan tayo iti agserbi iti pamilya tayo. Pudno, ngam no awan tayo at trabahador na. Makaapit nga tayo ti kastoy kaadaw, alaman? Ala, Huston. Di kan sumanao. Takumit kita dito ni Among Bruno. Hoy! Na kayo adwa! Ha? Agtrabaho kayo man? Ah. Saan kayo asusulduan? Tapno agistorya kayo laag. Darasin nyo ti agunay! Magkatan yung dagiti na isa ko nga irek! Kat ikargayon iti truck! Tapno maipanan iti kabisera! Kat mailakon! Darasin nyo! Nagbuntog kayo! Una mo! Ala, maturo ka na nako, tani rabiin. Kuma, sakbaya maturugak. Istoryaan nak manen, nanang. Inton maminsan manen, anak. Tani, awan maten ti amok. Na istoryak mat aminen kan ka, dagiti sarsarita day dinanang ko. Ay, sayang. Sige nga rod, nanang. Agpanunot kayo, Tapno at dan tumanan istoryaan nyo kanya. Wen, anak ko. Nakaring ka pala ang tintin anak. Rabiin, maturog kan, tada pa eskwela minton bigat. Sige, tatang. Nanang, mapanak nga rodan iti silat ko, Tamaturog akon. Good night, nanang, tatang. Good night, anak ko. Naimbaglaki din ta nasingpot ti anak ta, bakit? Wen lakay, isong agyam-yaman akin ni Apo Diyos. Ala, maturog tamatan. Tamasapa tamanin ang mapanagtrabaho inton bigat. Itulod mo pa iji anak mo iji eskwelaan da. Tamapanak mat iji palasyo. Mapanak manin aglaba. Naimbaglakit din tanasing paddaari Osmundo ken Reyna Sephora. Wen nga rod bakit? Naimbag ta na ala ka iti aparalabada. Wen isupay ti mataggadak para iti agserbi kada tayo. Ala, maturog ta nga rodan. Tani, rabiin. Nakapasyar ka man dito'y palasyo, Bruno. Kasla na patag tigagaram. Napanunot ko ngamin. Madaydayaw nga ari. Nga mga no kayat mo asyak ti mangimaton iti may sa kadagiti negosyo yo. Kaya't no ipalubos mo. Ad-adda pa'y arumang ay dayjay. Ad-adda abumaknang ka. Apay kasta ti bagbagam. Anya ti kayat mo asawan. Madaydayaw nga ari. Ado ti mabali na pamuspusan, tapno umado ti kita yon.
Kas kuma iti panangkis sayo iti sweldo dagiti trabahador yo. Saan ang mabalintay ta apampanunutem, Bruno? Noan niya ti maiparbeng a para kadagiti trabahador. Iso ti masorot. Iso ala tinggitag. Apa ay madaydayaw nga ari. Di yo kaya tamanayunan ti kinabaknang yo. Sumardeng kan! No awanan ti sabali nga ipagam, pumanaw kan. Gamrod ka at talaga. Madaydayaw aray na. Ala, pumanaw kan! Nangeg mo ti imbaga ti asawak, Bruno. Pumanaw kan. Ala. No di yo kaya ti singasing ko. Makamu kayo. Pinaayabandak ka no, madaydayaw arena. Wen, Kunching. Tanapagsaritaan mi iti asawak nga ari. Anasaysayat no dito'y matan palasyo nga agtrabaho ti asawam. Kas may sa ahardinero. Ha? Madaydayaw arena? No mano ti sweldo na iti panagtrabaho na ka ni Bruno. Nayunan mi. Tapno adda maurnong yo iti panagadalto ti anak yo. Tani, dumakdak kalan. Iso akong binsiram ti asawam. Tadito yan nga agtrabaho. Bayan nyo, madaydayaw arena. Ibagak deta. Katdakkel unay apagyamanak. Wen, tamo mi akurang para kada kayo ti masusweldo ti asawam. Iti panagtrabaho na ken ni Bruno. Pudnot ako nayo, madaydayaw arena. Talaga nagbasit ti ipapasweldo ni Sir Bruno kadagiti trabahador na. Talaga aggamrod dayjay a Bruno. Managim bubukod. Iso akong binsiram ti asawam. Tadito yan palasyo nga agtrabaho. Talaga abwisit dayjay nga ari. Kunam no asino at nadalos launay. Di nakit di kaya ti insingasing ko. No kumatay manugot. Dakkel man na kwarta ti maliksab ko. Ha! Salbag ta na paayak. Ha! Sir! Agsira ka men. Agawid kayon, ta nabartek kayon. Abay, awanan ti arak, ha? At dapay, sir, ngam agsira ka men. Iso nga agawid kayon. May isa ka ba'y ang makapabwisit? Hala, aglisi ka dita. Ha? Agawid akman lagan. Salbag kayo amin! Kumusta mo ti panag-eskwela, manak? Saan ka mo't lang nga marigatan? Saan matatang? Tamasurutak mati sursuro ti maestrami. Nasayat nga rod no kasta. Katlalay nga ma. Tapno addan to honor mo inton closing yaw. Wen tatang, nalaingak mat. Oh. Ape ang nagsardeng ka magna, anak ko. Kitaan nyo tatang. Basit abag. Mabitlang tapidotak. Ay, nagdagsan Anya nga taday toy. Kitaak man. Ay na anak ko. Ijay ton balay akitaem no nya tinagyan day ta. Tani, sumip nga tan. Ala, iyag mo day ta. Ta siya akong timangigam. O sige tatang. Ate Ni, nadagsan nga agpaisaw. Anya nga taday toy. Wen nga rod tatang. Mala, umay kan tagawid tan. Ijay ton balay akitain tayo, no anya tinagyan day to'y abag. Itatanalpas tayon anangan. Kitain tayo man no anya tilinaon ti basit abag anapidot mo, tintin anak. Sige tatang. Ala, lukatan yun. Tapno makita tayo no anya tinagyan na. Atoy. Nagdagsan. Ha? Coins abalitok dagitoy.
Agpaiso ka nila kay? Wan bakit? Mabit lang tay bukbuk ko. Nagado, tatang! Wan nga rod anak. Tinasayaat. Bilangin tayo. Kin masapol ang maisubli daytoy iti akin kukwa. Unla kay, ta saan tayo ako kwa dayta? Sige, bilangan tayo numano amin. Ano tayo? Kapay nga ta, pinayaban na tayo ni Among. Jak mo. Urayan tayo, nanyati ibagana. Pinayaban kayo! Gapot ang mapukpukaw dagiti balitok a coins ko. Nalabit ang naragreg ko. Gapo itinalaos abartek ko ang nagawid. Masapol ang maisublikan niyak dagijay. Sapulan niyo! Sino ka tipang sapulan me, amaw? Magpaiso. Tonto! Nuamok! Disan ko na pasapol? Isungarod a pasapsapol ko. Tadyak amo no naragreg ko when no nabatik ije naginumak a beer house ije kabisera. Sige among! Ikaragatan niya sa pulay! Kasta ati sungbat! Kwa, among. Iti panagnami iti kalman iti anak ko. Adda napidot mi abasit abag, anaglaon iti coins abalitok. Anya? Lukas tangarod. Dayjayan, jay birbiroke. Sa dino ti ayan na? Itad mo kanyak, mundong. Kwa among. Gaputa saan mi nga amaw, no asino ti akin ko kwa. Impan ti asawak ijay palasyo. Anya? Uwan among. Takastamot ti mar-aramid. No anyaman ti mapidot, asaan nga amo ti akin ko kwa. Kit maipan ijay palasyo. Ta ijay amapan alaan ti akin ko kwa. Lukas tangarod, mapantay jay. Urayan nak, tagpalesak bit. Ammo konti aramidek. 50 amin dagi jay ak coins amalitok. Ammo konti aramidek. Tapno manayunan. Ibaga ka 70 ket 5 amin dagi jay. Pagparangak at tinakaw da mundong ti 20 ket 5. Ha? Wen, kasta ti aramidek. Iso amapan kami ni J. Palacio. Tapno maalakon, dagiti balitok ko. Talaga anasingpet kayo, Konching. Kat dayta titayawag kada kayo iti pamilyam. Gapota mapagtalkan kayo a pamilya. Kat napanagnekan mi dayta iti asawa ka rena, iti nabayagan a panagpapay mo, kasla bandera mi. Gaputa dayta ti maiparbang madaydayo nga ari. Ti agbalin kami anapudno. Dayta ti panirigan mi iti biyag. Nga uray marigrigat kami laang. Saan arumbang nga agaramid kami iti dakas. Tapno awan ti pakasarsaritaan mi. Husto ka, Konching. No kasta ko mati ka panunutan ti amin, nagsayaat ko ma. Madaydayaw nga ari. Hala, idulin ko lata daytoy napidot ti anak mo a coins a balitok. Tano asino man ti akin kukwa, masapula maisubli, ta iso ti may parbang. Tanti madaydayaw ari. Laguli mo kayo. Pinayabak dagiti tattao iti masakupak. Agraman negosyante. Tapno maamuan no asino ti akin kukwa iti coins sa balitok. Anapidot ti anak ni Mundong. Dito gawin tiga puna, no apay pinayaban na tayo, timatay-tayo nga ari. Ita! Damagag kada kayo. No asino ti akin kukwa iti coins sa balitok. Sakti akin kuko ay tineta, matay-tayo nga ari. Gaputa na pukaw ko ti pouch ko, anaglaon iti coins abalito. Bueno, pirak! Katapaman na naibaga ni Mundong nga inyeg ti asawa na dito itinapidot ti anak na. Imay kami adagos. Sigurado ka? Asika ti akin kukwa iti pirak a balitok anapidot ti anak ni Mundong.
Awanan ti sabali pa ay madaydayo nga ari. Sak ti akin kukwa iti dayta. No talaga ako kwam dagitoy abalitok. Mano amin? 75 amin. Madaydayo nga ari. Nukas tangarod, Bruno. Saan mo ako kwa dagitoy abalitok? Gaputa ko nam a 75 amin ti bilang dagiti balitok mo anapukaw. Sana mabalin. Tinakaulakit di damundong ti 25 abalitok ko. Iso anak kurangan, madaydayaw nga ari. Saan na pud no dayta? Madaydayaw nga ari. Saan kami nga agtatakaw? Uray marigrigat kami lang iti pamilyak. Saan mi ama ito rin ti agtakaw? Patyendak ko madaydayaw nga ari. Mamatiaken ka, mundong. Gapota ang mumi ang nasingpet ti pamilyam. Napanagnakan mi dayta iti asawak arena. Iti nabayag a panagpaay iti asawam dito palasyo. Kas la bandera. Madaydayaw nga ari. Asino ti adadapat nyo? Sak abak nang? Wano dayta mamirmiraot? Ni mundong. Tauray marigrigat dalaeng. Amok analinteg ti aramid da asa nga pamilya. Anya? Da kayo nga adda ita dito'y palasyo. Pagdamagan kayo. Malaksid kini Bruno. Adda ka di mapukpukaw a 50 a pirak a balitokyo. Ay, awan, madaydayaw nga ari. Awan. Nukas tangaron. Daytoy a balitok ket kukwa ni mundong. Tawan met ti akin kukwa. Sak ti akin kukwa iti dayta. Madaydayaw nga ari. Wan! 50 lang ti bilang tinapukaw ko apirak abalitok. Imbagak lang nga 75 tapno manayunan. Ay, salawasaw dayta tao. Salawasaw. Nalpasen ti desisyon ko, Bruno. Ket gaputa ulbod ken gamrod ka. Ni mundong ti pakaipaayan daytoy a balitok. Kasta tinapasamak ubing. Gapo iti kinaagom ken kinaulbod ni Bruno. Saanen ana isublikan kuana dagiti balitok na. Naited iti pamilya ni Mundong. No pay nagbalin ananamay ti biagda iti pamilyana. Nagtalinaed latta ti kinasingpet ken kinapudnuda. Ket ubing, saan kayo nga agag-agom ken agululbod gapo tadakes dayta. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti maysapay asarsarita tayo nga insurat ni Mary Jane Castro. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip. Dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo.
Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.